pibiya man ang kalipay. Unsa man ang akong sala nga nahimo, tinuod man ako nga nagugma kanimo. Kalimtan mga sa dayon ang katapis sa atong kagahapon. Gihiwa mo ang akong kasing-kasing. Gisubas sa nagilaap nga uling. Ipakaon sa itong kairing. Pagkabuing, nagpangilat ang iring sa iyahang tumingin. Kinapis kinangran, kinulong kitimbang. Simot sa kabaw, gihigugma ko ikaw. Kung mahimo lang, kuhaon ko ang bulan. Ihambak sa imong dupan o inyong ribol na para sa imong bulan. Niining pa ako, nakaroon akong gisakyan nga mao'y nagtimon sa akong kapalaran. Bisan pa man babagan o pasinggan o garan, nalumpa na ginambalik sa gikanan. Nga na nagkasugat naman ang atong mga dalan na ikaw sama sa mga bituon sa kalangitan. Ako usa kay iya mo kabus nga taga-karagatan, tigpingwit, tigpukot o isdang tambal. O binangga ko, ikaw na yun ang bugtong itik nga nagkaangkaang sa lapad kong kasagan. Buot puki iyon, kuligaton ang pait kong kagahapon. Apan binangga ko, imong gituli pisod kong pagbati. Usa, ang pinalang ang susi sa inyong kasilyas, kaya dito ko inagayday ang nagaigit-igit kong pagmamahal.